Чӑваш наци телевиденийӗ ӳкернӗ «Честь выше жизни» документлӑ фильм Пӗтӗм тӗнчери детектив фест-фестивалӗн номинанчӗ пулса тӑчӗ. Право йӗркине упрассипе ҫыхӑннӑ фильмсемпе телепрограммӑсен Пӗтӗм тӗнчери фестивальне Мускавра шӑматкун ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Раҫҫейӗн патшалӑх чиккине сыхласа паттӑрла вилнӗ чӑваш пограничникне Руслан Желудкин подполковника халалланӑ пирӗн фильм «Вӑрҫӑпа мир» номинацире палӑрнӑ. Унӑн авторӗ Олеся Русакова Зоя Яковлева режиссерпа ҫӗршывӑмӑр тӑнӑҫлӑхне упраса хӑварассишӗн хӑйне хӗрхенмен паттӑр пурнӑҫӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ. Вӗсем паянхи ӑрӑва унӑн ырӑ тӗслӗхӗпе халӑхӑмӑра тивӗҫлӗ ҫын пулса ӳсме пулӑшмашкӑн тӗллев лартнӑ. Пирӗн пултаруллӑ ӗҫтешсен фильмне тӗнче шайӗнче хакланипе пӗрлех чӑваш халӑхӗн маттур ывӑлӗн паттӑрлӑхне те, паллах, пысӑка хурса хаклан теме юрать. Мӗншӗн тесен Руслан Желудкинӑн паттӑрлӑхӗ вилӗмсӗр. Кӑҫалхипе 16-мӗш хут иртнӗ Мускаври «Детектив Фест» фестивале хальхинче 42 ҫӗршыври кино ӑсти хӑйӗн ӗҫӗсене тӑратнӑ. Германирен, Америкӑран, Францирен, Австрирен, Чехирен, Швецирен, Кӑнтӑр Африкӑран тата ытти ҫӗртен. Тӗнче шайӗнчи кинофестивальте Чӑваш наци телевиденийӗн фильмӗ тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнни ӗҫтешӗмӗрсене тӑван республика ят-сумне малашне те ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклемешкӗн ҫӗнӗ хӑват парасса шанса тӑратпӑр. Игорь Поручиков, Республика.